Miłośnicy mocnych brzmień zebrali się w sobotę 10 marca w Kozienickim Domu Kultury, aby zobaczyć i posłuchać trzech rockowych zespołów. Podczas koncertu zaprezentowały się dwie młode kapele, Backpacks, Perły Piwnicy oraz dobrze wszystkim znany zespół Hermo. Kapelą Backpacks stworzą uczniowie zespołu szkół i liceum ogólnokształcącego: Marcin Bartosiewicz, Szymon Leporowski, Patryk Kęska, Mateusz Wojdat i Jakub Miękus. Gramy razem około od października, czyli jakieś pół roku mniej więcej, no i gramy ogólnie pojętego rocka. A wzorujecie się na jakichś kapelach, na jakichś zespołach konkretnych? No tak, na takim starym rocku, lat 70-tych, 80-tych, The Doors, Led Zeppelin, Deep Purple, klasyka taka. Backpacks na scenie Kozienickiego Domu Kultury występował po raz pierwszy, podobnie jak przedstawiciele Pereł Piwnicy. Ten zespół powstał w listopadzie ubiegłego roku. Tworzy go czterech chłopaków, bracia Maciej i Kacper Pietrzyk, Michał Dyga, Przemysław Rafa oraz przedstawicielka płci pięknej Aneta Podsiadła, która gra na perkusji. Zawsze chciałam grać na bębnach. Na początku pogrywałam sobie na gitarce, ale potem pojawiła się taka opcja, że mogłabym zacząć grać. Umówiłam się z kolegą na pierwsze lekcje i tak się zaczęło. Perły Piwnicy grają punk rocka, a co przygotowali na koncert w Domu Kultury? Gramy kilka nowych coverów dzisiaj i jedną nową piosenkę własną. Ile to będzie utworów? W sumie 7 albo 8. 9. 9. 9. Na koniec sobotniej imprezy przed zgromadzoną publicznością wystąpił zespół Hermo. Czyli będzie nowa odsłona dwóch utworów. Pozostałe też. Zresztą Hermo to jest taki zespół, który zawsze gra, każdy koncert gra inaczej. To nie jest tak, że utwór mamy obcykany od A do Z, tylko zawsze coś tam ciekawego wejdzie w środek. Także w sumie każdy koncert to jest coś innego. Doświadczonych już muzyków zapytaliśmy o rady dla młodszych kolegów. No radzą sobie tak samo, jak my sobie na początku radziliśmy, czyli bardzo różnie. Sami wiedzą o tym, że przed nimi jest mnóstwo prób, ćwiczenia. I przed nami zresztą też. Już się chodzę z rękami w kieszeniach i mój wrog sięga wysoko.